Oui, je mets vite. Parce que c'est le glace suisse qui est tombé dans l'eau là. Bah oui. C'est pas possible à éviter. Non, j'attends que ça passe un peu. Vas-y, moi aussi, je vais envoyer le calme comme tu sais. Ouais, je vais faire le calme et je t'envoie ici. Maintenant, je te montre ce que c'est bien.
je reste à son Moi, j'ai essayé, moi, du nom. coup.